panimbawang nining adlaw, Lord. It has been practiced, O God, nining nga church, Ginoo, Lord. Hallelujah. Na sa pinakasugod, Ginoo, nga among ipahinlo, Lord, ang among kasing-kasing diya sa imong atubangan, O Dios. Lord, kabangi kami, Ginoo, Lord, sa matag usa ka namo, Lord. Kimutuo kami, Ginoo, nga ikaw ra gid, Lord Jesus, ang dunay gahom nga makapabag-o, makapalimpyo sa among kinabuhi, Lord. Hallelujah. Imo kami nga humot ug dako sa imong atubangan, O Dios. Hallelujah. Matud pa man, Ginoong Diyos, sa imong sugo, Ginoo, Lord, nga magapaduol kami kanimo, ug ikaw sa Ginoo, Lord, magapaduol ka namo, Lord. Hallelujah. Lord, hallelujah, tabangi kami, O Diyos, hallelujah, sa among kinabuhi, Lord, hallelujah, nga magkinabuhi, sumala sa kung unsa ang imong buot, kay pagbuhat o buot nga pagkinabuhi ka namo, Lord, hallelujah. And Lord Jesus, as we start, Lord, this Sunday service, O God, Lord, i-bless, tanan nimo mga anak nga niya karon, O God, hallelujah. I-bless Jesus, hallelujah. Kasamtang kami, Lord, aniya karon, Ginoo, na nagtawag kanimo, O Dios, hallelujah. Lord, we pray, O God, that you will touch, Lord, hallelujah, sa matag usa ka kasing-kasing niining aniya karon, Lord, hallelujah, o sa tanan nakadungog niini, Ginoong Dios, hallelujah. Lord, that they will be captivated by your presence, O God, hallelujah. And Lord, we also pray, O God, sa tanan namo mga igsoon, Lord, nga ana-ana sa ilahang dalan paingon nga rin, Ginoo, Lord. Protect them, O God, hallelujah. I-bless sila, Ginoo, Lord, sa ilang dalan, Ginoo, nga paghaagian, Lord, hallelujah, nga walay, Ginoong Diyos, walay mga gubot, Ginoo, walay makababag, Ginoo Diyos, sa ilang pagbiyahe, Lord, ug pagpaingon nga ni, Ginoo, Lord, hallelujah. And Lord, nga apila sa Ginoong Diyos sa mga igsoon, Ginoo, Lord, hallelujah, mga kaigsuunan, Ginoo, Lord, hallelujah, nga dili pa, Lord, able karon sa pag-attend sa church, Ginoo, Lord, because maybe, Lord, na dunay mga lakaw, O God, dunay mga other appointments, Ginoo, Lord, hallelujah. Lord, still, Ginoo, i-bless sila, Ginoo, Lord, i-guide sila, O God, nga bisan asa man sila nga dapit, Lord, sulod sa ilang huna-huna o kasing-kasing, Ginoo. Ikaw, Ginoo, Lord, hallelujah, ang mag-dominant, Ginoo, Lord, mag-dominate, Ginoong Diyos, hallelujah. Nga, Lord, sa matag lakaw, sa matag liyok nila, Ginoo, Lord, even wala sila inside the church, Lord, hallelujah. May your name be praised, O God, hallelujah. And may your name be adored, Lord Jesus. And Lord, sa tanan ng mga kaigsuunan, Lord, hallelujah, nga wala na namo, Ginoong Diyos, mauban, Ginoo, Lord, ganhi, Ginoo, Lord, hallelujah. We hope and we pray, O God, that you will still be with them, O God. I-bless, Ginoo, ang ilang kinabuhi, Lord, hallelujah. And Lord, tugtuo kami, O Diyos, kay sila imo man sa mga anak, Ginoo, Lord, nga dili mo sila biyaan, Lord, hallelujah. I-guide sila, O God, hikapang ilang kasing-kasing, Lord. We believe, O God, hallelujah, nga ikaw, Ginoong Diyos, magapamuhat, Ginoo, Lord, sa ilang kinabuhi. That dili mo sila pasagdan, O God, hallelujah, nga mag-isolate sa ilang kaugalingon, Ginoo, Lord, hallelujah. That they will realize, O God, hallelujah, how important it is, O God, hallelujah, to spend time with you, Lord. Because as we all know, Lord Jesus, that it is not enough that we will only know you, Lord, hallelujah, by your name, Lord Jesus. Kay even, Ginoo, ang kaaway na hibalo kung kinsa ka, Ginoo, Lord, hallelujah. Kay siya usab, Ginoong Diyos, na once nga nakahiuban diha kanimo, Lord, hallelujah. But Lord, what is the most important, Ginoo, sa mong kinabuhi, Lord, nga kami sa matag usa ka namo, Lord, magkaroon kami, O God, hallelujah, o kanang intimate, Ginoo, Lord, nga connection with you, O God, hallelujah. Lord, nga maila ka kung kinsa ka sa matag usa sa among kinabuhi, Lord. That is the most important thing of all, Ginoo, Lord, in knowing you, Lord Jesus. Busa tabangi kami, Lord, nga dili kami may isalaag, O God. Jesus, hallelujah. And Lord Jesus, Lord, sa among pagsugod karon o magapadayon kami sa among session sa panimbawon, Ginoo, i-bless, Ginoo, Lord, ang magadala sa Sunday School, O God, Jesus, i-bless ang word niya, Ginoo, Lord, hallelujah, O Ginoo, Lord, that we will engage, O God, ang congregation, Lord, in a healthy discussion, Ginoo, Lord, and aside from that, Ginoo, Lord, all the things that we will going to learn later on, Lord, hallelujah. There will be an application, a reflection, O God, hallelujah. Sa matag pulong nga among pagabuhaton, Lord, aron kami, Lord, dili stagnant ang among pagkinabuhi ang pagkakristohanon, Lord, but we will develop, O God, we will improve, Ginoong Diyos, hallelujah.
nga kinahanglan Lord kung unsa Ginoo ang ginakauna mo Lord, mahimo na kini nga appropriate Ginoo Dios sa kung unsa ang among pagkatubo, not just as a person Lord, not just a human being, but also in spiritual aspect, oh God. Hallelujah. Kinahanglan, hallelujah, kinahanglan Lord, hallelujah, tabangi kami Ginoo nga magmatubo kami diha sa imong sa imong pasensya Lord, hallelujah. Ug i-bless up Ginoo Lord ang magadala sa Sunday service, oh God, sa awit nga iyang ihatag Ginoo Lord, hallelujah, o sa verse Lord, that this will connect Ginoo Lord ug makahatag akong impact sa matag usang kinabuhi Lord. I-bless up Ginoo ang worship team, oh God, later Jesus, sa mga gipang-andam nga alawiton, oh God, hallelujah. Lord, we may not be perfect, oh God Jesus, but Lord, dili hadlang Ginoo Lord, hallelujah, kung unsa man Ginoo ang mga kakulangan and technicalities, oh God, no, hallelujah. Lord, as long as we connect ourselves to you Lord Jesus, that is the true form of worship, oh God, na among ikahatag kanimo Lord, because of your goodness, hallelujah. Walay laing babag Lord sa pagdahi kanimo. I-bless ang songs Ginoo Lord, hallelujah, nga kini Lord mahimong instrumento nga mahimaya ang imong ngalan, o Dios, hallelujah. And Lord, tabangi kami Lord Jesus sa pagdala sa tanan mong mga katawan diha sa pagdaig Lord, nga magmahimong effective Lord, hallelujah, ang mga pagdaig Lord, that it's not just about the songs Lord, hallelujah, but it is about how we connect with you Lord, hallelujah. I-bless up Ginoo Lord ang financial aspect Ginoo for offering Ginoo, hallelujah. I-bless ang matag usa kanila Ginoong Dios, tanang mga source of income Ginoo, ikaw na ang magabahala Lord sa matag usa kanang Lord. And lastly Ginoong Dios, mao Ginoo, hallelujah, ang pagpaminos sa imong mga pulong. I-bless Ginoo si Pastor Samuel Ginoong Dios, hallelujah. I-bless Ginoo Lord ang iyang mga pulong ay ga-share unya Ginoo Lord, that may every words Ginoo Lord nga ma-utter niya Lord, hallelujah, magaduot Ginoong Dios ang kasing-kasing, and there will be more revelations of God in our lives tungod sa imong mga pulong, hallelujah, nga among madungog unya Ginoo. O kining tanan Lord, amo nang gi-entrust kanimo Lord, ikaw na Lord ang magapamuhat sa matag usa kanamo. Come on, son, hallelujah. Call unto Him, hallelujah, Lord Jesus. Ikaw na ang bahala ka na mo, Lord, sa panibaho nining adlaw, dungog himaya, diha lamang kanimo, O Dios, hallelujah. In Jesus' mighty name, hallelujah, we pray and we pray. In Jesus' name we pray, amen, hallelujah. We may now take our seat on as we listen sa Sunday School na pagkataloon ni Sister Marshall Ituliano.